Biyag Di Tao. Hello everyone at timanan tigayem yo. Amang kabkablaw kada kayo tinaragsak nga oras. Ngayon kay panagbuybuyakan panagdangdangag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakmay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Leonora Bautista, ni Flory Medina, Ma'am Florence Dr. ni Jackie Lou Acoba. Intay nga ro dandanggan ti episode 249. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Agawid tan, Meli. Awanan ti customer dito'y parlor. Ay, kaya na. Angem, agdardaras ka kadi nga agawid. Saan? Apay ka di? Indang agdin na. Mang restaurant na, tasyak titaya. Ah? Ay, saan Agudwata, Meli. Agpadatamat amang manggad. Kanayon nak lang ay libre. Ay, basta. Siyak titaya, Belen. Naragsakak nga no si katikad-kadwa. Belen, thank you, Ala, sika tinangilibre kanya. Sika pa'y thank you. Siyak kumaati rumbang agyaman kan ka. Ay na, thank you kunak na pinatgaman ti awis ko, Kanayon nak lang ay libre, Meli. Adang amin naunag arason. Ha? Anyat kayat mo asawan? Sapay la ko tadi kagungat iti da ito nga ipodnok, nabayagan nga agayatakkan ka, Belen. Ha? Anya ka din da itang ibagbagam? Hindi na man rabakan iti kasta, Meli. Pudnot ibagbagak. I love you talaga. Di mat bading ka? Rumbang ko maalalaki ti pakarik na iti kasta. Wan, aklunak. Makariknak iti ayat iti padak alalaki. Ngem mas rumingbaw ti panagayat ko iti babae. Sikati kayat ko nga asawaan. Tama ipaayan ng iti anak. Kayat ko ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Meli. Ulitak, Belen. Ay ayatan ka. Napanan man ang anak tabak ay. Kaya awang trabaho na ita. Ay, saan ayaan nagpakadakan ka? Ay, nasaan nga road? Mapan ka numot agaram. Ha? Agaram mo no agparam. Agaram ko na naman, tababae ti mapan na arman. Anya? Ay, asinaw. Nibilin akatrabahuan na. Anya? Na. Naimbagman ta, babae ti kayat na nga arman? Wan, takayat na kano ti maadaan iti anak. Kinasaya ata. Mayat day ta na panunot na bakit. Imbag ano kaya mo inibilin ti kaskeng kuana? Barang alakay. Ay, agyaman nakbilen. Inaklon nakmutlaangan. Nabayag mat ngaminan nga agar-aram ka kanya. Maasyanakan ka. Ang amang ano sila ang timarikrik nam kanya. Agayatak matan kan ka. Gapo iti kinasingpat mo kanya. Amok ajak to ag konsumisyon iti danam. Santo Apolos. Promise, Belen. Itatanal pa asan ti kasarta. Siyak lang ang tiagtrabaho. Ta para balay ka. Ala, saan Duat ang agtrabaho, Meli. Agtinulong ta. Saan ko man ameli tiyawag mo kanya. Tagasawatan, Belen. Milyo ti gusto anagan ko. Iso ang milyo kunamon, okay? Ha? Ay, milyo. Milyo, di naklapdan nga agtrabaho, Takayat katulungan. O sige, sikati makam mo, bakit? Ang planok ti agikatan iti parlor. May mayat sa no agbukod talaangan. Katuan mabalin matlat ta. Ngam awan mat parlor ta. Ag home service ta, Datan ti mangdanon kadagiti customer ta. Ay, anya. Wen, mayat day ta na panunot mo. Kayat ko, milyo. Belen, bakit? Masapa ta arumwar no bigat. Taado man ang dagiti serbisan ta.
Di mo serbisam ni Madam Gloria enton bigat. Wan, Agsasarunod dagiti agpaserbis ka data. Kaya't dalaki diti serbisyo ta bakit? Isu nga ado dagiti mga ayab ka data. sika, asino ti serbisam no bigat? Ni Manong Dario akapitlok iti kabangi mga barangay. Ngem itulod kan tupay nga umuna iti papanam. Sakbay ama Uray panak di na kon matitya- itulod, Milyo. Anya? Apay ngay? Kabailak ti mapanijay nga uray di nak itulod. Ay na, nasaysayat no itulod ka bakit? Saan kunak lang arudan? Di ka kadi makawawat. Ah, Dagulit. Anyat problemam ay Emilio. Maturog ka kit din. Di ka sumanao. panagkunak. Kasi kati da problema na bilen. Apay akasta kamutan. Kasano? Tila ibagbagam. Agat atap ka iti angin. Maturog ka kit din. Kasano ajak agatap. Huston ko nakmat. Agsao ka pa'y tapanawan kan dito'y silid. Ha? Di kay kadirumuar, tatang. Kunak man na da serbisan nyo ita. Ay, madamdaman ton, Aljen, anak. Mapanakon, aldawan. Ur-urayan na kon, jay serbisa. Ala, api akas di suot ni nanang arimwar. Nagkiting ti paldana. Kasla palda ti ubing. Kenje blouse na, makitkita jay. Ay, Kas deti kayat ng aramidan, iso abay-bayam. Tanotog ngarat, iti kayat na. Agapa kami. aywan. Nangagkoy di rabi nagsinungbat kayo. Saan kayo matasigod nga agap-apa, tatang? Ay na, gagangay ti agasawa ti kasta anak ko. At dalat ta, tay saan da pa nagkinawatan. Normal ti kasta anak ko. Maikawa ak ngamin. Taitala ang amangag ko nga agsubang kayo. Ala, baybay amon da dyan, anak ko. Narabyan ka manan asimang patbilen. Kanayon kalakastan. Nag-overtime ak nga rod. Aglisi ka kit din. Sigurado ka? Amangan no damot sa balin na papapanambilin, ha? Adday ta ka manan, Milyo. Agimun ka manan iti angin. Managatap ka. Kasano jak agatap, kat kaslamat ka na yun ang akastatyar aramidem. Ken kasta una yan ti pasiksim no kas jar umwar ka. Kas kalabalasang. Di nakpakibiangan iti dayt na. Di agpasiksikamat no kayat mo. Ay una yan. Amumat ang nagbalbaliw akon. Ken uray badingak nga asawam. Jak pulos nagayat iti lalaki, manipod nagasawatan. Tares respetuan ka nga asawa. Ken ay ayatan ka. Ay, maturog takit din. Rabiin. Ay, rabi manan. Gamawan pa ilajyain naman ako. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Anak, apay di ka matagtagari. Manipod simbangpat ka dito'y balay kat kasta ka. Diyak amo. No kasano ti panang ibagak iti da ito itatang. Aging ka ngamin itakot kasla makitkitak pay laang tila nga dananang. Kanti kadwa na alalaki. Anya, asino ang lalaki ti kadwa ni nanang mo? Diyak mo. Lumakay matan. Kan naglailo da iti tunggal maysa. Idikwan, naglugan da iti tricycle. Kadjakon amo ti tinurong da. Anya, apay ana aramid ti inam ti kastoy. Inayat ko mo ti husto, ha? Awan mat amo ka nagbasulak. Una nagkurangaken ko, ana. Gamapay nga raramidan nati kastoy. Ay, Ala, huston tatang. Di kayo nagsangit. ano ba yan? Nagapgap po ang bilen. Nagturturugam iti dwa arapi. Nakiturog ak iti nagserbisak. Sa bali a service ti inaramid mo. Lalaki ti sinerbis ang bilen. Anya ka din dayt nga ibagbagam. Agat atap ka manan iti angin. Di kan makapaglibak. Tanapanagnakanan ti kinalalakerom. Ha? Kunak tupay ket nga da sa bali nga aramidem. Taadon dagiti nadlaw ko nagbaliwam. Di mon ilibak ti aramid mo. Tanakita na kayo ti anak tay ti lalakim. Ha? Aljen! Aljen! Umasidag ka man ditoy! Aljen! Apay ka din, nanang. Apay,
Anya tinakitam. Ha? Siguraduam apod no ti ibagam. Di ka agparbo iti sarita, Aljen. Pudno ti imbaga ni tatang kada kayo. Nakita kayo iti lalaki akadwayo. Kat agin innakbay kayo amagmag na. Amangan no karuprupak lang tinakitam. Di ka agsasao iti saan mo asigurado, Aljen. Ibabawim iti amam ti imbagam. Ibagam asaan asyak dayay. Da kayo tinakitak, nanang. Hindi mo pagbalinan nga ulbod ti anak ta. Hindi ka ngaminin aglibak. Manipod pa'y idi. Talaga ada kayon ti agkakampi. Ay, di mo yaw awan ti saritaan bilin, ha? Pudno ka di nga dalalakim. Ha? Alahunan, 1 milyon. Iso atap no awanen ti pakariribukan nyo nga agama. Pumanawakon, saan akon anaragsak iti 6 milyon. Saan, nanang? Di na kami kumamat panawan ka ni tatang. Pangasiyo. Basta pumanawak, taag na akon iti balay da Greg. Agkabalay kamin. Anya tinagkurang kiti inam. Apay ngayon sukat nagmatan. Pinanawan natan. Uwan nga rod Namusto ko man. Di kayo naginumpay. Nakaado kayo iti ininom nga arak. Kapay kumatang iti arak. Taglemes iti arak. Barang nakalipatak. Husto ko man. Di kayo nagbartog, tatang. Ikaw naman na iti arak ngayon numak. Di ka makawawat aya. Ay, sige nga rod. Mabihit lang. Nalala, bye-bye antayaw no isuti pa karagsakan na nga aramiden. Nakasapol siguro iti lalaki ang makaipaay iti ginawa kang kuana. Nauma siguro iti kinarigat ti biyag iti sidong mo anak kao. Tatang. Ay, anyan. Jak pulos ni namnama amaramid ti manugang tatikas jay lakay. Nagturodan ang panaw kadagiti agama. Ay na, pagragsakan na nga raon. Ibigay ang hilig ako nada. Tauray ko nata abagbaganta. Wanan. Simurutan ni ti lalaki na. Ay, basta agtuloy ang agadal ni Aljen nga apo ko ta. Kat no adda may tulong mikan ka, ipaay milat ta. Agyaman, ay, sapay la kuma. Tasan aday tatimang dadaal iti konsentrasyon ni Aljen nga gadal. Nakaluto akong tatang, mangan tayon. Mangan kan. Awan ganas ko ang mangan. Rumara kon tadapay serbisak. Mangan kayo pa'y Amangan magsakit kayo iti saan nyo apan-panangan. Ay, awan ganas ko anak ko. Sige, mangan kan tarumarak. Ken marabianak nga agawid. Mangan kanton, di na kururayan. Ay, agbartek kayo kadimanan. Minalumlatan ang mabartek kayo. Di na kon pakibiyangan iti aramida kanak ko. Ala, inakon. Ingkan tumutin iti balay dalolom. Tayong katumulong iti trabaho ijay. Aniya, ulit man timbag ang bilen. Sarong karak ko mati anak ko. Kailiw ko ni Aljen, Greg. Dahil nga ta anak mo agpaiso ti kailiw mo, wano di asawam. Ha? Jay anak ko, Greg. Di mo pagpamparte anak mo. Sa anak ka kaya nakidikalman. Amukon na kita nga estilo. Greg. Ken manipod ita. Putdemon ti komunikasyon nyo iti anak mo. Nawatam. Adto yung ti pagbayad mo iti pagadalan nyo anak ko. Agbayad kanton, ha? Uwan tatang. Agyaman na kiti pa ng papaadal yung kanyak tatang. Ay sos, di mo pagyamanan dayta. Tapagrebengak dayta kas amam. Tatang. Basta saya atem tag-eskwela. Taday talang ti maipatawid ko kan kanak ko. Ta sa anak mo't nga minabak na nga amam. Ba na ganang isukatan ti inam kanyak. Nagsapol itibak ng alalaki. Ala, saan kayon nga agliday? Kunak man nun nakailiwliwag kayon. Ay, wan matkit di, Iso na lang tanudad duma. Jak malapdan ti agladingit. Ken mangay ay itibagik.
Nakurapayak lang amin. Ken kastoy ti kinataok. Ay, nagsapol ti inam. Iti talaga ang malalaki. Ken makaitad iti namay kan kuana. Ala, saan yun nga ayan ti Baguio? Taure kas ti kinatao yun. Nadungo kan responsable kayo nga amakan asawa. Anya matikas na pamagimon, Bilen. Naglukmag kamatan. Saan kamatan ang seksi akas ini? Ha? Naglawlaw tabadom. Takasano, naglukmag kan. Di kan makabado iti fitted. Wen tanakutungak pa idi. Mabain akon nga agfitted ita. Tarumwaran ti dakkel abilbil ko. Uy nga rod, nagalas a kitain. Ha? Nagrawat ka ngamin. Di ka ngamin nagdiet. Makapasuya kitain. At iti kwarta, inka ag gym. Tapno kumutong ka. Talaga nagbaliwan ni Greg kanya. Saanan akas ididamo ang nakalalailo. Tinasayaan. Rumwarak tainak man ag gym nga agpaiso. Dumagasak itinatangkan prutas. Tamanipod ita. Natangkan prutas laangan ti kanak. Nabayagmat nga agpayson ajak nagsidsida itinatang. Pasig akar ni ti impapaunag ko. Manipod nagdan na kami kin ni Greg. Iso, anday ko. Tibarukong ko. Marigatan akong agangas. Tulungan dag. Nagadumot gayam ti sakit mo, Belen. Ada sakit mo iti puso. Nangato ti bipim. Kaya nadapay ka no diferensya ti dalam mo. Uwan nga ruat, Greg. Kailangan man anada anak iti kakasta sakit. Aha, siguro dahi ta na sakit mo. Binaybayam lang. Sino nga, ti mangipagasan ka? Pasensya kan, Greg. Ay, isubli ka langan iti asawam. Diya kaya ti konsumisyon kan ka. Tampangan, maestresak. Ni milyo ti mga sikaso kan ka. Tayo so ti legal nga asawam. Agyaman tayo may kayo dito ospital, Milyo. Aljen anak ko. Nanang, Kumusta kan? Imawag di asawam kanyak. Iso tinang ibaga nga da ka dito ospital. Kat binilin nak asyak kano ti mga sikaso kan ka ditoy. Saan kon nga asawa ni Greg? Ta sininaan na kon, Milyo. Anya? Idinaamon na nga adun ti sakit ko. Sininaan na kon. Kat inyag na pa'y amin ang akawas ko dito ospital. Ay, anyan. Ang amdi kagdanag. Asikaswanda ka, kan di da ka baybayan. Pakawanan na ko, Milyo. Dakal tinagbasulakan ka. No disidido kang agbalbaliw. Awatan da ka. Ngamin, sikatin na ti anak ta. Nasakitin aramid mo. Ngam inaklon ko dayta. Inkarkararag ko ang maurnos metla ti amin kadata. Kada ito'y siguro di sungbat ti karkararag ko. Iso ang mapakawan ka. Gapotay ayatan ka. Agyaman ak, Milyo. Nakasingsingpad ka talaga. Ikarik. Apa man nga gimbagak. Sulnitak ti ato anang kurangak kada kayo iti anak ta. Kasla kaano la iti ubing ti anak ta. Ngamita, nakagraduaren. Agtrab-trabaho pa yen. Wan nga rod, Milyo. Kat ulitan tagyaman kan ka. Agyaman na gapo iti panang pakawan mo kanyak. Kano saan agapo kan ka. Saan kumaan nakaadal ti anak na. Ay, pagbababawyak ti naramit ko. Agyaman akmat tanaurnosan ti amin kadata. Ket ita, naragsak tamanan nga agdandan na. Angam ni, diya kaya ting agbanog ka. Tapno sana kumaro ti rikrik na kandi mo liwayan ato marandag iti agas mo, Wan lakay. Tatang! Nanang! Ay. Agrupot kayo!
Apay grubuhatan na kami kat malaman. O, apay, papanan tayo anak ko. Inte ag dinner ijerwar. Kasusweldo. Iso nga i-treat kayo manan. Ha? Ay, katuwan Day talaga yan. Ala bakit agrubuhat kan? Wala kay. Adda karbangan ti tunggal may sangag balbaliw. Isungay kantay kumay ti gundaway ti tao ang nakabasol amang ilintag iti nagbiddutan na. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insura ti pagayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen.